Nyinya nɔ nɔ wiwe ji bo ma ɖo xomɛ do mɛɖe go, kɛɖotɔ nɔ xo kan mɛ tɔn, bɔ ɖuɖeji nɔ yin mɛ tɔn. Nyinya ma tlɛ hɛn su, a na gba ahwan susu. Na xo towe mɛ we bɔ walɔ towe nyɔ. Hwenɛnu hinhɔn gbɛɖotɔ tɔn nɔ hɔn do mɛ ji. Xomɛvɔnɔ ma nɔ ci ahwan. Gbɛ lɔ lɔsu nɔ yavun xo nɛ. Enɛ wutu gbɛtɔ ɖo na tɛnkpɔn bɔ walɔ etɔn na nyɔ. Nyi walɔ towe yin walɔ ɖagbe, ali towe na jlɔ, bɔ nu e wa a te lɛ na ɖo ale. To tukla ma jɛ mɛ, a na nɔ kpe nu go. Gbɛtɔ ni kpayi ehe lɛ go, nado walɔ ɖagbe. Ehe lɔ wɛ yin nukɔnyi gbɛtɔ tɔn, ɖuɖeji mimɔ to ali osusu ji, kavi ɖuɖeji mimɔ to ahwan nukɔn. Ye na kanbiɔ ɖɔ, e jɛ te le mɛ? Mɔ wɛ. Enɛ nubudodo, xo kanbiɔ ma mɔ gblɔn do na gbɛtɔ susu. Hinhɔn Jiwheyɛwhe tɔn to mɔ wa. Ayigbajlɛtɔ he mi yi to nuyiwa ehe mɛ, e jlɔ baba mitɔn ɖɔ Arnaud Dognon. Baba mitɔn, mi kɔ abɔ. Na mi de go ɖo. Un ɖi ɖɔ mi na vɔ alɔ do nu lɛ mɛ kpɛɖe ɖo mɔ wɛ vanzɔn, mɔ wɛ azɔn lɔ te niɛ. E jɛ alɔ ɖe mɛ, ewɔ lɔsu nɔ do eɖe xia. Na mi to azɔn lɔ go ɖo, baba mitɔn Arnaud Dognon. E na cɛ na mi. Davi. Mi to azɔn lɔ go kpo alɔgɔ Jiwheyɛwhe tɔn kpo. Mi ɖokpo to ayigbajlɛtɔ mɛ e to tito dogbo tun na ayigba Jɛfa tɔn, Cɔnvi tɔn lɛ, mi tito to ye mɛ, mi ɖokpo to ye mɛ. Tito enɛ be ye wun sɔn dogbo tun sin ayigba mɔnkɔtɔn nu wa yi bɔ baba mitɔn Charlemagne Honfɔ e nɔ nukɔn na ehe bo hun bo ka na jiɖiɖe tovi lɛ. Xo e ɖɔ to tɛn enɛ mɛ, mi na vɔ xo enɛ se hwla ɖokpo do gɔ na e yin xo ɖe bɔ mi nɔ se to jlɛ kpokpo mɛ. Tolavigan Sɛnkpoji tɔn e ka ɖɔ bo na jiɖiɖe tovi lɛ to xogbe he mɛ, e na jiɖiɖe ye ɖɔ. Ɖokpo ɖokpo mitɔn, mi ɖo na nyɔ ɖɔ ɖɔ axi mɛ wɛ mi wa. Bɔ nu ɖe mi basi le, mi na yi do gbe etɔn jan wɛ to fi ɖe. Donc a ba yi nu ɖe bo gɔn amlɔ ma dɔ blo. E wutu un do ɖɔ ɖɔ mɔ, gbɛtɔ lɛ to ɖɛ xo, bo ɖɔ ni yawu ba yi recasement mi nɔ jɛ adɔkun. Timati nɔ sa bo nɔ jɛ adɔkun. Ciment wɛ nɔ sa bo nɔ jɛ adɔkun. Hwevi wɛ nɔ xɔ to tɔ to bo nɔ sa bo nɔ jɛ adɔkun. Eyin a yi do nukun recasement bo jɛ adɔkun, ajotɔ wa wɛ. E mɛ ɖokpo ɖokpo ɖo mɛ ɖe nyɔ mi na zun mi fɛ, e ma nyɔ susi nukun mɛ, nukun nyɔ nɛ. Eyin mɛ ɖe ɖo yiyi bɔ e mɔ ɖɔ mɔ, emi ɖo na créer na mɛ ɖe, bo na yi kɔsu ɖe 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 recasement. CV wɛ ya, CA wɛ ya, maire wɛ ya, CSAD wɛ ya. Bɔ akwɛ ɖe ye to ɖo kpɔ, mɛ lɔ na kpo, bɔ e ɖɔ mɔ nu mi ze na géomètre lɛ, mi ɖo acɛ gba mi ɖe. Bon, e jɛ hwejayi bɔ mi nya ba yi bilan mi nɔ. Mi na ze nɛ ɖo gbigbɔ mi nɔ ji. Parce que ma ɖo na yi zin gbɛ do na nɔ ji. Mɔ ɖokpo lɔ, mɛ ɖe ma ɖo na mɔ ɖɔ mi lɛ ɖo kwɛ, bo na mɔ ɖɔ fi ɖe gbɛ do na nɔ yi jɛ din lɔ, e tɔn nukun mɛ. Bɔ ye na ɖɔ, ye na ɖe wa sɔ flɛ, bo na yi gbɔ do godo. Eyin géomètre ɖe ba yi na yi ganmɛ. Afi ɖo xo lɔ ma tɔn. Eyin mɛ ɖe yi xa, eyin mɛ ɖe yi xa. Mɔ xo ɖe mi ɖɔ gblɛgblɛ ni. Bɔ mi kpɛ xo ni. Kpɛ lɔ nyɔ to gbegbe ɖe yi kpɛ lɔ xo. Kpɛ lɔ nyɔ ganji. Mɛ ɖokpo ɖokpo ɖe nɔ ɖɔ recasement xo godo. Ayiro ɖe na ɖe lɔ, xwe lɛ kpo wɛ nɔ nɔ ayiro to forcé. Mi kpɔ nyɛ Charlemagne Honfɔ wɛ nɔ nyi. Xwe ce bo to Ablangana. E ma to pavé to. Tɔ ganjo. Nyɛ wɛ do ozun pavé lɔ tɔ. Ɖe nyɛ ma do to pavé to. E ma vɛ na mi nɔ dabla amlɔ ɖe nɔ dɔ dɔn lɔ. Ayo su nɔ bɛ jɛ fi. Etɛ wutu mi na dindin nu e ma yin mitɔn? Ote ma jɛ ha mi. Mi na ba ya gbeta yi nɔ ylɔ ɖɔ e ma nyɔ. Mɛ mɔnkɔtɔn lɛ mɔ nɔ yi ji wa we ɖe. Fi ɖe o gbɛ na ɖo tɛnmɛ towe na we do. Ayi ɖo mɔ alafia, bo nɔ xwegbe, bo fa kpodo vi towe lɛ kpo. Flɛ wɛ a ni nɔ. Eyin ye wa azɔn na mi kpo, bɔ xomɛ hun mi. Na ɖe ye ba yi nɔ ɖo wɔ mi jlo mi dɔn le bo ze kwɛ le, bo na mɛ ɖe le. E na yin ɖɔ mi ba yi kpodo xomɛ hun kpo ni yɛ. Amɔ yi ma ɖo na créer kwɛ ɖo kwɛ ji na mi hugan. Mi lɔsu lɛ mi ma ka sɔ ɖo droit, bo na gbɛ ɖɔ mɛ ɖe ma nɔ mi ɖe. Ɖe yin to we ɖokpo lɔ. Ni a o mɔ, e ɖe tɛ ni na, e sɔ nukun mɛ na we. A ma nɔ wa ɖɔ xwe mi dɔ gbe wɛ, xwe mi dɔ, e ma yin ɖe xwe to gbe te wɛ e ɖɔ tout à l'heure. E ma yin ɖe e ɖa yi lɔ mɛ mɔ ya na mɔ ɖo. E wutu, jɔn na nɔ kpɔ kpo ka ku mi nɔ kpo. Jɔn na nɔ kpɔ kpodo comité lɔ lɛ kpo. Alafia mɛ mi na ba yi nɔ do. Nukun bibia sin ɖe kpekpe ma na jɛ mɛ do mi wa. Hwɛgbe glanglan ɖe ma na tɔn mɔ mɛ jlɛ. Hwɛgbe glanglan ma na tɔn bɔ e xo ɖɛ mɔnkɔtɔn tovi lɛ. E do na ye jiɖiɖe to dogbo tun ayigba e sin ali ji. Bɔ mítɔn Arnaud Dognon he yin jonɔ to nuyiwa ehe mɛ, dogbo mɔnkɔtɔn he na tun na ayigba he to jɛfa lɛ, he to cɔnvi lɛ, nyi ɖɔ recasement, dogbo tuntun sin xo lɔ, nɛ e nɔ yi gbɔn? Mí na kɛ nu do go kpɛ na mì bɔ xo alɔkpa alɔkpa tin mí na kanbiɔ mì. E na cɛ mi. Eyin ye ɖɔ recasement, azɔn godotɔ to lotissement mɛ. Ye ni jlɛ ayikungban, bo ɖe ali, bo ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ fi he ye na ze dotoxwe do, ye na ze axi do, ye na ze wexɔmɛ do, yi ye bayi nu enɛ lɛ fo. Azɔn godotɔ ɖe ye nɔ wa, wɛ yin recasement. Recasement lɔ to yin etɛ? Ye na ɖo ayigba mɛ ɖokpo ɖokpo tɔn xia. Fi he mɛ ɖokpo ɖokpo na nɔ, bɔ nuɖe ma na sɔ wa bɔ na sɛtɛn na mɛ mɔnkɔtɔn, ye na ɖo dogbo etɔn lɛ xia. Enɛ wɛ nɔ yin recasement. Be tito mɔnkɔtɔn lɔ, ehe lɔ wɛ yin recasement. Hwenu e basi nɛ godo, mɛ e mɔ tɛnmɛ tɔn na yɔn ɖɔ jiɖiɖe tin. Nuɖe ma sɔ yin nu na sɛtɛn na mɛ to sɔ he ja to ayigba sin ali ji. Xo ɖe baba mítɔn Charlemagne Honfɔ ɖɔ to La Vie gan sɛnkpoji tɔn. Xo enɛ, xo tɛ mì mɔ do e go kɔn kpɔ mì ɖɔ xo mɔnkɔtɔn te kavi? E ɖɔ etɔn, mí na ba mítɔn do godo. Enyɛ su to tɛn lɔ mɛ. E ɖɔ xo mɔnkɔtɔn. Etɛ xo enɛ ba na mì ɖe ɖɔ e vɛ na mì kavi vivi na mì? Oxo enɛ ma vɛ na mì nɛ. Mí wu géomètre lɛ, mí ko nɔ se xo enɛ wɔ susu. Bɔ mɛ lɛ nɔ lɛn ɖɔ géomètre lɛ ajotɔ wɛ ye. Mɛ susu nɔ lɛn nu mɔnkɔtɔn do géomètre lɛ go. Nu he mɛ susu ma ka mɔ nukun jɛ go wɛ yin ɖɔ e ma yin géomètre wɛ nɔ recaser mɛ. Nɔ mí nɔ tɛn lɔ mɛ bo nɔ do kpe do, do se do na mɛ lɛ ɖɔ to e ɖie. Sɔn fi jɛ fi ɖie. Na tumɔ na mì din. E ma yin géomètre kɛɖɛ wɛ nɔ wa azɔn to lotissement mɛ. Géomètre yin technicien ɖokpo. To ahwankpa lɔ mɛ. To ahwankpa lɔ mɛ. Urbaniste yin technicien ɖevo to ahwankpa lɔ mɛ. Urbaniste wɛ nɔ lɛn tamɛ kpɔn, yi géomètre bayi état des lieux, bo jlɛ ayikungban tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ bo ze ɖo plan mɛ, bo ze ɖo wegbo ɖe mɛ, ye nɔ ɖɔ répertoire d'état des lieux. Azɔn wɔ tɔn e na nɔte ɖo finɛ hwɛ. Bɔ mɛ zɔn azɔn mɛ, mairie niɛ, e na ze azɔn ɖo alɔ mɛ na urbaniste. Ɖɔ hiɛ kpɔn ɖe a kplɔn we ɖo, fi he aliho na gbɔn, fi he a ze axi ɖo, fi he a ze nu tɛnmɛ tɛnmɛ enɛ lɛ ɖo. Urbaniste nɔ wa azɔn mɔnkɔtɔn. Bɔ yi e bayi fo, ye sɔ vɔ nɔ ze jo na géomètre. Nu he wɔ e lɛn tamɛ bo ze ɖo plan ji, bo ze ɖo wema mɛ, e nɔ ze na géomètre. Bɔ géomètre nɔ yi terrain ji, bo nɔ tun borne lɛ kɛɖɛ ɖiɖe na e tin to plan ɖe urbaniste bayi mɛ. Urbaniste wɛ sɔ yin mɛ he nɔ ma ayikungban. Yi géomètre bayi fo, urbaniste wɛ nɔ ma ayikungban. Bɔ urbaniste ɖokpo lɔ gee wɛ sɔ yin mɛ he nɔ bayi proposition de recasement. Wɛ nɔ nɔ bureau etɔn, bo nɔ ɖɔ ayikungban lele, mɛ lele wɛ yan zi ɖe ji. Géomètre sin azɔn to recasement mɛ. Géomètre yin mɛ he do dogbo lɛ. Yi ye yan bayi recasement bo yan jlɛ, bo yan do ayikungban mɛ ɖe tɔn xia. Yan ɖɔ ayikungban yinkɔ lele, mɛ lele tɔn wɛ. Mi zɔn mi ni do xia. Commission ɖokpo wɛ nɔ nɔ nukɔn na recasement. E ma yin technicien lɛ wɛ nɔ bayi recasement. Mairie wɛ kpacɛ na recasement. Bɔ to commission lɔ mɛ, géomètre nɔ nɔ e mɛ, urbaniste nɔ nɔ e mɛ. Bɔ nu he yi ɖɔ na géomètre, fi lele wɛ ayikungban mɛ lele tɔn te. Commission lɔ bi nɔ zɔn kpɔ, bo nɔ yi terrain ji, bo nɔ do xia mɛ. Ɖe recasement nɔ yi gbɔn niɛ. Oniɛ. Xo ɖe mɛ ɖɔ, xo nugbo wɛ. Mɛ susu nɔ lɛn ɖɔ, yi ye bɛ recasement, ye mɛ lɛ na jɛ adɔkun. Na wɛ a jɛ adɔkun gbɔn, ye mɛ ɖɔ a jɛ ajo. A ma ɖo ayikungban, bo to te kpɔn na a yi mɔ ayikungban. Mɛnu tɔn wɛ ye na ze na we? Yi ye ze mɛ ɖevo tɔn na we, a jo xo nyɛ. Nyikɔ towe ma to wegbo mɛ, bɔ ye na ka ze ayikungban na we ya. Enɛ wɔ e nɔ wa dɔn tukla wa. Kabi. Mɔ wɛ nyɛ. E nyɔ. Na kan xo kpo biɔ mi wɛ nyi ɖɔ mɛ susu nɔ ɖɔ bɔ mi nɔ se ɖɔ ye jlo na ma ayigba, e de mɔ bɔ ye na ma ayigba to gan lele lɛ sin hwenu din. Mɛ nyi kɔmɛgan na mɔ etɔn. E de ɖokpo na mɔ. Mɛ nyi mimamɛgan CA na mɔ etɔn. Hwenu kɔmɛgan délégué o to etɔn mɔ, CA na mɔ etɔn. Bɔ maire lɔsu na mɔ etɔn. Géomètre lɔsu na mɔ etɔn ɖokpo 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 ɖokpo. Bɔ e ma jɔ kpɔn gan co gbɛtɔ nɔ ɖɔ mɔ. E jɔ kpɔn a, e ma jɔ kpɔn a, nyɛ ma gan ɖɔ. Ɖe nyɛ to biba yi wɛ un gan ɖɔ. Mi na ɖɔ mitɔn. Bɛ. Amɔ, na zɛ hwi ɖo nu ɖokpo ji. Recasement xoxo ɖe ye bayi lɛ. Recasement ɖe ye bayi, année 80, année 90 lɛ, nu mɔkɔtɔn lɛ sigan ko jɔ wa yi. Amɔ ɖe mi to biba yi kpo sɛn yɔyɔ kpo din, a dan gblanwun le, a yi mɔ ɖe to gankpa mɛ. Blewun. Blewun, a yi mɔ ɖe to gankpa mɛ. Na hwenu ɖe mi ɖe din, mɛ susu ko hun nukun. Bo mɔ nukun jɛ nu mɛ. Bo mɔ nukun jɛ nu mɛ. Nuɖe lɛ ma sɔ gan xa gbɛtɔ ba. Ba. Yi tɛ bayi recasement na mɛ ɖe, wa nɔ yi géomètre ɖevo. Bo nɔ jla ayikungban lɔ. Bo nɔ kpɔn superficie. Gbigblo. Ɖe nɛ lɔ. Ɖe yi nɛ lɔ. Bo nɔ kpɔn ɖɔ be nu e na mi e sɔgbe xɛ nu e to wema ji ya. Ɛhɛn. Ye ma sɔgbe tro e nɔ kan we. Donc mɛ lɛ bi ko hun nukun. Xoxo tɔn. E to vo. Mɛ lɛ ma mɔ do na nu ɖo mɔ. Géomètre ma su to temps lɔ mɛ. Bɔ ɖokpo bɔ géomètre klewun ɖe tin to temps lɔ mɛ lɛ. Yewo lɛ wɛ bayi, bon, mi sigan ɖɔ. Kabi enɛ zɔn mɛ wɛ mɛ lɛ nɔ lɛn ɖɔ mɔ wɛ géomètre sin azɔn e te niɛ. Amɔ kpo sɛn yɔyɔ kpo, a ɖu tro a tun jo wɛ. A ɖu tro a tun jo ɖo dawe ɖe ɖu gan bo na alɔ xɔntɔn etɔn, e ɖɔ xo tɔn vo, din tɔn vo, ɖe mi ɖu gan din, ni ma kpɔn ɖɔ nukun xo tɔn ya do kpɔn mi blo ɖo gan yi jɛ tɛ lɛ mi. Bɔ na kanbiɔ mi to ali enɛ ji ɖo ba mitɔn Charmaine Honfɔ to ɖiɖɔ ɖɔ mi lɔsu ma tɛ jlo nujlɛkpo sin mima ɖokpo to ali ɖe kpekpe nu ɖɔ ehe o, nu e mɛtɔn e mɛtɔn ɖo ya nɔ ji dɔn jɛ dɔkun, ye mɔ sa mɛ nu dɔn jɛ dɔkun. Gbɛtɔ ɖe lɛ tin bɔ ye to sɛn kpoji kanmɛ din bo ka nyɔ ɖɔ mɔ lɔ xɔ xɛ atɔ mi nyi zan ɖe din mi nyi xwetɔ ɖo kwɛ mitɔn to mi si. Nyi gan lɔ xo bɔ ayigba ma trɔ ye wa ma ayigba jan wɛ, mi ɖe kwɛ mitɔn tɔn, we mitɔn na tɔn be mi na mɔ ayigba bo na gba xwe na jɛ xwe gbe. Kwɛ mi mi te, mi na mɔ ayigba to flɛn bo na nyi xwetɔ to kɔlɔ mɛ. E sigan nyi xwetɔ. Yi e ɖe akwɛ tɔn bo xɔ to mɛ ɖo ayikungban. Ye mɔ sɔ ɖɔ ɖɔ mɛ ɖo si amɔ, mi amɔ mɛ ɖo ayigba ma lɛ bɔ mi na mɔ mitɔn ɖokpo ma sɔ awɛ tɔn. Mɛ ɖo ka to ayikungban ma, mairie to ayikungban ma. Yi ye mɔ to mairie ɖe, e bɛ ɖɔ mairie na sa na ye niɛ. Géomètre ma to ayikungban ma. Urbanisme ma to ayikungban ma. Mairie wɛ to ayikungban ma. Nuɖe mɛ lɛ na mɔ nukun jɛ ego niɛ. Ɖe ma nyi ɖɔ yi ze kwɛ bo mɔ ayigbajlɛtɔ géomètre ɖe, bɔ e na kan xa bo kli bo kli kpɛɖe na mɛ bɔ e na tɔn to fi ɖe, bɔ e ma na jɛ mɛ si, mɛ e ɖo nukun ɖo enɛ lɛ. Yi mɛ ɖe ɖo nukun nu mɔnkɔtɔn, ati mɛ e na ze kwɛ tɔn, ati mɛ e na yi kwɛ, ati mɛ e na nɔ jɔnikwin mɛ. Bo nɔ nukɔn bɔ nu mɔnkɔ na jɔ. Ye mɛ biɔ na mɔ yeɖe to CRIET sin nukɔn. E to jijɔ to alɔnu din to Xɔgbonu kan mɛ. To sɛ he mi do godo, maire Xɔgbonu tɔn, e ɖɔ xo, e kple tovi lɛ. Bo ɖɔ xo ɖo ayikungban xo go. Bɔ ye bayi audit. Bo din dona. Bɔ ye mɔ ɖɔ mɛ susu tin to Xɔgbonu kan mɛ. Bɔ ayigba ɖe ji ye te, e ma nyi ayigba yetɔn. Mairie tɔn ɖe mɛ bɔ ye fin nu sɔn mairie si. Bɔ nu enɛ wɔ ye ko confier na, ye ko ze do alɔ mɛ na huissier de justice. Bɔ ye tɛ ko porter plainte. Ye jɛ hwe. Ye ko ze nu enɛ yi CRIET. Donc mɛ nɔ nukɔn to xoxo hwenu enɛ lɛ, bo daji gbigble enɛ lɛ. Ye na yi, ye na jɛ hwenu kɔn bɔ. Ye na jɛ hwenu kɔn bɔ ɖe ye na ɖɔ ɖo. Ye na ɖɔ ɖo mɔ. E nyɔ, ba mitɔn Arnaud Dognon, he nyi ɖokpo to titomɛ ayigba jlɛtɔ, he na jlɛ ayigba to dogbo tuntun na ayigba sin nuyiwa, ayigba he to Jɛfa kpo Cɔnvi tɔn lɛ kpo mɛ. Be na kanbiɔ mi ɖɔ mɛ ɖe lɛ tin din, kpataki to Jɛfa kan mɛ, e gan tin to Cɔnvi kan mɛ lɔsu, bɔ wema to alɔ na ye ganji. Bɔ to alɔ mi a mɔ wema yetɔn, a mɔ ɖɔ convention lɔ wo ɖie, e xɔ ayigba nugbo, nyikɔ le, ye ma ka mɔ ayigba lɔ. Bɔ ye nɔ ɖɔ ɖɔ nyi ye wa ma ayigba gbeɖe, mi na mɔ ayigba mitɔn jan wɛ, mi na mɔ ayigba mitɔn. Ye ɖo ayigba to alɔnu to wema ji, ye ma ka ɖo to nukun ji le. Mɛ enɛ lɛ lo, na mi na zɔn do mɛ enɛ lɛ? Un ɖe yi convention. E wɛ yi ɖɔ délégué d'alɔ wema mɛ kabi CV, chef village, e d'alɔ wema mɛ. Chef d'arrondissement, e d'alɔ wema mɛ. Maire, e d'alɔ wema mɛ. Yi wema lɔ, e yi wema ɖe ma sɔgbe. Mɛ enɛ lɛ biɔ ye xo ba. Be nyi wema enɛ e do zinvlu, be mɛ lɛ kpo xo kan ye. Mɔ wɛ ni. A ma mɔ do na. Bɔ ya d'alɔ e mɛ. Ye na xwe ɖɔ tinsa. Ye na xwe ɖɔ tinsa. Yi wema ɖe tin bɔ mɛ enɛ lɛ bi d'alɔ e mɛ. E wɛ ɖɔ ye gan jɛ e ji wɛ kpo do alɔ wema mɔnkɔtɔn mɛ. Ɖo mɛ enɛ lɛ ye to ɖiɖɔ to yeɖe lɛ mɛ ɖɔ wema mitɔn sɔgbe ma, galɔn xo mi gbɛ ze, bo ze na géomètre lɛ, be ayigba mitɔn na tɔn. Ayigba lɔ bu ɖ'ayi wɛ gbe na ɖo tɔn. Ye ma ka mɔ, ye mɔ deji din a mɔ. Hun ɖe bu wɛ nɔ tɔn ma. État des lieux mɔ do fia ɖɔ ehe lɔ mɛ le mi mɔ fia mɔ. État des lieux wɛ nu lɛ bi nɔ tɔn sɔn. Ye ko ba état des lieux. Bɔ ye ko ze hun ɖe kan état des lieux. Répertoire. Wema ɖe mɛ nyikɔ lɛ nɔ nɔ, kpo numéro lɛ kpo nɔ nɔ, kpo plan kpo, ye ko bɛ nɛ bi jo na mairie. Yi mɛ ɖe sin nyikɔ ma ɖe mɛ, fitɛ na wa gbɔn bo na mɔ ayikungban? Enɛ wutu un ɖɔ mɛ ɖe to te kpɔn recasement bo mɔ ɖɔ emi ɖo kwɛ to alɔ mɛ. Boya e lɛn ɖɔ yi ye bɛ recasement, emi sigan mɔ xɔ to mɛ ɖe si. Mɛ nyi ayigbanɔ ɖe si. Mɛ, ahan. Parce que adan nɔ wa gbo mɛ. Yi ye bɛ recasement, mi nɔ mɔ bɔ adan nɔ gbo mɛ susu. Bɔ ye nɔ ɖɔ emi na gbɔ bo sa ayikungban, emi na gbɔ bo sa ayigba emitɔn. Emitɔn. Boya enɛ ye to te kpɔn. Te kpɔn. Amɔ ye mɛ enɛ ye to te kpɔn. Bɔ mɛ to ayigba jlɛ lɛ, ye na ziɔn do mɔ ayigba. Enɛ wɛ na vɛ o. Kabi. E na vɛ o tawun. Mi ɖɔ bo sɔ vɔ ɖɔ. E mɛ yi géomètre wɛ nɔ ma, wɛ nɔ bayi recasement. Commission ɖokpo wɛ mairie ze ɖo te. Bɔ commission lɔ nɔ gbeji nu mɛ kpɔn. Yi nu ɖe jɔ to finɛ, mɛ to commission mɛ lɛ bi wɛ na yi mɔ yeɖe to hwɛ nukɔn. Ye mɛ kpo xo lɔ kan. Kpakpata. Bɔ mɔ dali mi ɖo na wa ɖeɖe azɔn lɔ tɔn. Mɔ wɛ, mi na wa ɖeɖe. En tout cas, nyɛ ma ji gankpa mɛ. Ɖo ye xo do nugo, bɔ ye ze kewun to lɛ kpo wɛ na se. Mɔ wɛ ni. Ɖo zan ɖe din Charlemagne Honfɔ e ɖɔ ɖɔ nyi alin tito lɔ tɔn gbɔ afɔ na mɛ ɖe nyi e da xwa tlolo. Mɛ e walɔ mɔnkɔtɔn mɛ lɛ kpo na yi tɔn to hwɛɖɔtɔ nukɔn, bɔ ɖe gbɔn bo do nyi mɔ, ye na xwe ɖɔ. Ye na xwe ɖɔ. E nyɔ, na biɔ mi ɖɔ, kplɔn tɛ mi ɖo din, xo tɛ mi ɖo na ɖɔ hlan tovi lɛ, he to Jɛfa kabi he to Cɔnvi, bɔ ye hun sɔn nuwiwa mɔnkɔtɔn nu, bɔ ye ɖɔ ɖɔ ye na su kwɛ le, bo na su kwɛ le, bo na su kwɛ le. Tito tɛ ye na ziɔn, zɔnlin tɛ ye na hu, walɔ tɛ wɛ, to tovi kɔli walɔ tɛ ye ɖo na hu. Bɔ hwenu gan mɔnkɔtɔn na xo kavi nu e nyi ayigba mima enɛ ni do yi ɖo nu ganji. Nu ɖe kunkpla mɛ ɖo ayikungban, mɛ ɖo ayigba lɛ. Mɛ ɖokpo ɖokpo ni wli awu wema etɔn lɛ tɔn. Ayigba ɖokpo ɖokpo ɖo wema. E ni wli awu. Ye wema towe, chef de village kɛlɛ d'alɔ e mɛ. Ya wo do wezun na CA ni d'alɔ e mɛ. Ya wo do wezun na maire ni d'alɔ e mɛ. Akwɛ ɖe ye na su to trésor public, ye na yi su. Enɛ wɔ budget national wɛ ɖɔ xo ɖo akwɛ enɛ wɔ go. 100 000 francs kpo 20 000 francs kpo na recasement. Enɛ wɔ budget mɛ wɛ ye ɖɔ enɛ te. Mɛ ɖokpo ɖokpo ni yawu wle awu akwɛ enɛ lɛ tɔn bo jɛ susu ji. Commission ɖe ye ze ɖo te, commission lɔ e ko bayi kple ɖokpo. Amɔ e mɛ yi nyɛ yi gbeyiɖɔtɔ commission lɔ tɔn. Mɛ yi gbeyiɖɔtɔ commission lɔ tɔn, mi gan mɔ ɛ. Bɔ e na ɖɔ xo na mi ɖe nu lɛ na yi gbɔn. Amɔ to madɛn madɛn mɛ din, ayigba tintan lɛ mi na do xia mi. Mi ɖɔ nu etɔn do bɔ mitɔn Arnaud Dognon he yin ɖokpo to ayigbajlɛtɔ lɛ mɛ, tito he to nukɔn bo na tun dogbo na ayigba Jɛfa tɔn cɔnvi tɔn lɛ. Be toɖomitɔ, mi kan ehe lɛ biɔ xo ka kpo bɔ Mawu kanbiɔ e gan yin xo ɖe to ayiha mitɔn mɛ bɔ ma mɔ se to nukanbiɔ ce lɛ mɛ be mi na jo kan na mi zan ɖe din. Bɔ mi na kɛn do nuwiwa ehe mɛ, ayigba he na tun dogbo na, dogbo he na tun na ayigba Jɛfa tɔn lɛ, cɔnvi tɔn lɛ, mɛ ɖokpo to tito lɔ mɛ kpo mi kpo to xɔ lɔ mɛ bɔ mitɔn Dognon Arnaud. Bɔ xo alɔkpa alɔkpa mi kanbiɔ lɛ gblɔn do etɔn, e na bɔ mi sisetɔ. Ehe lɛ gan hɛn nukanbiɔ susu biɔ ayiha mitɔn lɛ mɛ, mi na ɖe tɔn bɔ gblɔn do etɔn e na na to kan mitɔn awe lɛ ji. E to xɔ lɔ mɛ kaka jɛ gan 7 mɛ. Enɛ to mi na hun kan na mi din to 64 44 02 44. Mi na 64 44 02 44. Kan awetɔ basi 66 75 72 72, 66 75 72 72. Toɖomitɔ, mi d'alɔ kan lɔ mɛ. Mɛ ɖokpo wa kan nu to nuwiwa ehe mɛ, ba ce kpɔ bɔ kavi ya ce wɛ. Ado Léopold. Mi gbe na mi, nyikɔ mitɔn mi gan nywɛ. Ye nɔ ylɔ nyɛ ɖɔ Adunjɔ Richard, nyɛ lɔ sɔn Anagbo. Richard Adunjɔ Anagbo tɔn, kɔ abɔ. Un ɖɔ un do mɛ invité towe lɛ flɛn na mi. E gbe na mi. O, mi mɔ mi ɖɔ xo lɔ lɛ bɔ mi sɔ kan xo lɛ lɛ biɔ bɔ e ɖɔ xo lɛ lɛ ɖe mɛ, amɔ nyɛ jo na kan xo lɛ biɔ kpataki. Xo ce kanbiɔ ba yi ɖɔ, na kanbiɔ ɖɔ etɛwutu wɛ gan bɔ ni wamɔnɔvi ɖe e tɛnkpɔn kaka bo din do na tito ayigba tɔn kaka bo mɔ ɖɔ ayigba jɔ ayigba wɛ bo mɔ ɖɔ wema lɛ kpo sɔgbe. Bɔ ye wa ze bɔ fi ɖe xɔ ayigba lɔ ɖo, e ɖo chance bɔ ye lɛ ka mɔ ɖɔ mɔ lɔ ali ɖaxo kpo wɛ gbɔn flɛn bɔ ye lɔ lɛ ye sɔ nɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ flɛn din mɛ din e ma ɖe kwɛ tɔn ka e ma ni mérité bɔ ye nɔ gɔ mɛ lɔ déplacer tɔn fi ɖe ayigba etɔn te bɔ e ɖo fi bien placé. Bɔ ye nɔ ɖe sɔn flɛn mɔ nɔ ze sɔ yi fi ɖevo. Mɔ do nɔ do aji, mɔ do nɔ yi kwɛ lɛ, etɛwutu ye nɔ bayi gbɔn mɔ? Xo lɔ ɖo kanbiɔ. Xo ce kɛn, xo ce tintan nɛ ɖe un kanbiɔ nɛ. Xo ce awegɔ ɖie, mi nɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ, mɛ lɛ lɛ nɔ tin, par exemple din mɛ lɔ xɔ 300 mètres carrés. Mi to xo ce se ya? Ganji. Bɔ ye nɔ ylɔ nuɖe ɖɔ, nɔ flɛn, ye nɔ ylɔ ɖɔ ma création ka nuɖe ɖo flɛn, ye nɔ ylɔ ɖɔ flɛn. Ye nɔ création. Bɔ ni création lɔ to kikle, bɔ e to kikle ga bɔ e ba yi ɖiɛ gɛn bɔ jo kwɛ lɔ wa tɔn. E nɔ wa jɔ bɔ mi nɔ mɔ ɖɔ mɔ lɔ, na géomètre lɔ lɛ, ewɔ su nɛ nɔ lɛ lokpo lokpo din géomètre wɛ nɔ, ye lɛ wɛ nyi base lɔ complet na ye nu ɖɔ ayigba jijlɛ ka nɛ bi ye nɔ nyi base. Bɔ e nɔ wa jɔ kaka bɔ création enɛ lɔ, géomètre wɛ nɔ wa création nɔ mɔ sa création enɛ lɔ bɔ e sɔ nɔ wa hun gan mɔ, etɛwutu e nɔ yi gbɔn mɔ? E nyɔ, xo kanbiɔ. E nyɔ, wa yi bo wa. Ba mitɔn. Mɛ to kanu, kɔ abɔ. Fara Nugbo Jacob, fitɛ a ylɔ sɔn gan ye mɛ? Un jo kan do na mi. Nɖe ɖiɔ jɔ kanbiɔ wɛ nyi ɖɔ, mi nɔ mɔ nɖe lɛ wɛ nyi ɖɔ, supposons que ɖɔ a ɖo ayigba do alito. Bɔ a can wema lɛ bi, wema towe bi kpatakpata sɔgbe. Bɔ ayi ɖe a can wema towe bi, nu towe bi sɔgbe bɔ e jɔ recaser we. E si na jɔ bɔ, nɔ mɔ. Bɔ mɛɖe lɛ tin, bɔ ye nɔ ɖo kwɛ bo nɔ ɖe en compte kpodo géomètre kpo, bɔ ye nɔ kpo géomètre kpo, ye nɔ ɖe en comptable hwelɛbinu. Bɔ e nɔ ɖɔ tuma ɖɔ ɖe e nɔ ɖɔ mɛ lɔ ɖo ayigba ɖo alito din yɛ. Bɔ supposons ni na ɖɔ ɖiɔ ɖo ayigba ɖo alito din. Bɔ e nɔ mi lɛ atɔ din, mi lɛ ɖo kwɛ bo do sɛkpɔ géomètre lɔ din ɔ, mi hɛn din mi na do aji kpodo géomètre lɔ kpo. Bɔ mi na ɖo ayigba kpɛvi ɖe ɖo zone lɔ mɛ. Bɔ mɛ lɔ na ɖo ayigba ɖaxo ɖevo ɖo fi ɖevo. Bɔ ya nɔ ya blo fusion nɛ, bɔ ni blo fusion lɔ nɛ ɔ, etɛwutu wɛ zɔn bɔ e nɔ wa gɔ enɛ lɔ ɖo kpɔ bo na ze mɛ lɔ do alito gbangba ɖo fi ɖe mɛ ɖi yɛ e ɖo ayigba etɔn ji? Etɛwutu wɛ zɔn bɔ e nɔ yi gbɔn mɔ? Parce que mi nɔ mɔ mɔ sukpɔ. Bɔ mi nɔ mɔ mi tɔ nɔ dɔn sɛkpɔ bo nɔ kanbiɔ. Bɔ e nɔ ɖɔ zɔn ma nɔ nu ɖe flɛ mi ma ti do na we. Etɛwutu wɛ zɔn bɔ e nɔ yi gbɔn mɔ? Géomètre flɛ ne tinmɛ na mi ne mi ni se. Eyɔn, ayi bu wa. Mi mɛ ɖokpo do gɔ, mi na cɛ gblɔn do lɔ biɔ ba mitɔn mɛ to kanu kɔ bɔ. Allô? Na mi te ɖo ba mitɔn, mi se gbe mitɔn. Oui, na mi te, mi ganji. Mi do kpɛ, mi gan nyikɔ mitɔn. Gbɛnukpo, Ahwanjinu. Ba mitɔn Ahwanjinu Gbɛnukpo, fitɛ mi lɔ sɔn? Mi lɔ sɔn Xɔgbonu. Un jo kan do na mi. Oui. Nyɛ lɛ un ja kanbiɔ géomètre. Ni un jlo na kanbiɔ ɖɔ ni titi ma ɖu mɛ lɔ, bɔ ayigba etɔn ɖo fi ɖe. Fi ɖe ayigba etɔn titi ma ɖu. Est-ce que ni ye wa ja ayigba ma gbe, ye na ɖe sɛ wɛ ya? Kabi na ye na bɛ yi ɖo? Awetɔ yin ɖɔ mɛ ɖe wema etɔn lɛ bu. Wema etɔn, ayigba si wema etɔn e bu. Bɔ le e bu, e bɛ yi déclaration de perte. Bɔ din nyikɔ etɔn ka ɖo répertoire mɛ, na e gan bɛ yi gbɔn? E ka su kwɛ lɛ bi, na e gan bɛ yi gbɔn? Eyɔn, mi ayi bo wa, mi ayi bo wa, baba mitɔn, baba mitɔn Ahwanjinu. Mi na cɛ mɛ ɖevo wa kanu kɔ bɔ. Frère Léopold Nuati. Na mi te ɖo asiko. Nyikɔ nyɛ tɔn nɔ nyi Atin nɔ xo to asiko, ye ɖɔ Matin FM. Un do gbe na mɛ ɖo Sahel FM lɛ bi. Ni gbe na mi. Un do gbe na géomètre bi mɛ zafɔ yoro tuta ɖi azo ablɛ, un do gbe na mi. Mi ma, mi ɖɔ xo ɖo flɛn, ayigba o, ayigba ma nyɛ la siki bɛ nɔ tlɛ kan na mɔ. Un ɖo kpɔn ɖo ma kanbiɔ jonɔ te di. Nyɔ ni ogu wɛ wɔ ɖu. Wema tɛ jɛ guɖutɔ wɔ wɛ na si jɛ na can? Awetɔ lɛ tintan nɛ, awetɔ. Ayigba nɛ e sa na we nɛ. Bɛ e ɖɔ flɛn di ɖɔ maire signé, CA signé, délégué signé. Ayigba nɛ e ka sa na yɛ nɛ, bɔ maire ma signé, bɔ délégué kpo CA kpo signé. A ɖo mɔ jɛ flɛn nɔ. Maire nɛ ma signé nɛ, délégué kpo CA kpo signé. Bɔ géomètre lɛ ka ayigba ma. Mɛ nɛ, nukun ɖe tin nɛ a? Awo, ni nɔ mɔ, ɛ, wa lɛ sukpɔ, amɔ ni nɔ ɖe ɖe ma, ayigba ka nyɛ la siki alo. Wa yi bo wa. Nɔ, vlɛ ɖokpo ɖe. Nɔ se o ɖokpo flɛ bɔ e nɔ nɔ. Ah, géomètre lɛ nɔ, amɔ, ancien géomètre jan wɛ ɔ. Ayigba yi la géomètre na mɔ ayigba la, bɛ géomètre nyɔ tɔn jan wɛ ɔ. Ayigba ɖe bɔ géomètre na mɔ sa na we jan wɛ. Sike nɔ ma ayigba nɛ se la sike mɛ drɛ mɔ asan sɛn go wa. Ni na mi mɔ jɛ mɛ tɔn, nɔ sɔ lɛ fɛ mɔ nɔ to jɛ kan, nɔ to mɛ to jɛ kpo na mi. Wa yi bo wa, baba mitɔn. Mi na bɛ gblɔn do ni na ɖokpo ɖo mi na kan xo biɔ. Ni e se su jɛjrɛ go e ma gan kpe go na do na gblɔn do, mi na ɖo kan xo te wɛ. E gan jɔ bɔ mi na gɔ kan xo na tro mitɔn lɛ, mi gan gɔ kan xo na tro mitɔn lɛ. Ba mitɔn Richard Adunjɔ e kanbiɔ ɖɔ, mɛ ɖo ayigba wema lɛ kpo sɔgbe bɔ ali ka, bɔ be ali gan zɔn bɔ e na ɖe, e gan jɔ bɔ ali, e na ɖe ali zɔn. Bɔ e ɖe mɛ lɔ sɔn tɛn ɖe mɛ bo ka na sɛ yi fi zɛ jlɛ go ɖe na kwɛ tin bɔ géomètre e mɔ kwɛ ɖu do nu mɔnkɔtɔn mɛ wutu. Be nɔ yi mɔ nugbo ya. Mɛ ɖevo kan, e tɔ kanbiɔ ɖɔ ayigba e ma gblo ada sɔ mɔ, e ɖɔ 300 mètres carrés wɛ bɔ gbe na gɔ kwɛ na, bɔ e na gɔ ayigba na bɔ e na 500 mètres carrés. Be nɔ yi mɔ ya ɖɔ e yɔ si nu mɔnkɔtɔn, mi na gblɔn do tɔn wɛ. Eyin mɛ ɖe xɔ ayigba. Bɔ e to alito. Bɔ ya bayi lotissement. Bɔ ya recasement bayi gbe. Mi gan mɔ ɖo alɔ awe mɛ. Boya ayigba etɔn to état des lieux. Ye wa ze azɔnxwe ɖe ɖo finɛ. E bɛ ɖɔ e yin sinistré. Ye sinistré, e na tɔn sɔn finɛ. E sigan yin alixoto. Bɔ ye wa ze équipement ɖe ɖo finɛ. Abi e ɖɔ ɖɔ oto sin azɔnwatɛn ɖe na gba ɖo finɛ. Wɔ e na tɔn sɔn finɛ. E na sɛtɛn sɔn finɛ. E na sɛtɛn sɔn finɛ dandan mɛ. Ye ma ka yin mɔ. Bɔ to sin nuɖe ma wa jɛ ayigba etɔn diɔn. E na vɛ awu na ye ni ɖo ɖe sɛ. Sɔn fi lɔ. Sɔn fi lɔ. Nu he na gɔ na, yi a ɖo 500 mètres carrés état des lieux. E mɛ 500 mètres carrés lɔ ye na na we to recasement. Nuɖe tin bo nɔ ylɔ coefficient de réduction. Ye nɔ ɖe kpɛkpɛ sɔn mɛ ɖo ye na jɔ do wa nu ɖo to lɔ mɛ. Kabi to gba azɔnxwe to lɔ tɔn ɖe. Mo na ɖo, kabi mo na ɖo ɖe alixo lɛ. Na ɖe ali. Enɛ, a ɖo 500 mètres carrés état des lieux to alito. Ye jɔ recaser we. Bɔ ya 300 mètres carrés a mɔ. Bɔ 200 mètres carrés ɖe kpo lɔ lo, e ma sɔ yin towe ba. E yin axɔlu tɔn, mɔ yin ali tɔn, mɔ yin azɔnxwe axɔlu na gba lɛ tɔn. Mɔ enɛ. Donc 200 mètres carrés ɖe ye yi sɔn towe mɛ. E gbɛ kpo alixo lɔ to. Mɛɖe jan yan ze ɖo akpa na we. Bo na sɛ wɔ sɔn. Bɔ di na sɛ jɛ kpɛle. Mɛ a gbɛ kpo alixo lɔ to. Bɔ e na ze mɛ ɖevo ɖo akpa na we. Mɔ wɛ e nɔ yi gbɔn nɛ. Amɔ ye na ɖe we sɔn alixo to. Mɛ lɔ bo sɛtɛn nɛ kpete. Kpete. Enɛ wɔ e nɔ vɛ awu. Kpɛɖe. Mɛ e ka kan mɛ ɖɔ n ye mɔ kwɛ bo na géomètre 300 mètres carrés nɔ alɛ zun 500 mètres carrés, e nɔ yin mɔ? N ko ɖɔ din ye ɖɔ nu lɛ bi e to gbangba din. Répertoire ɖe mi nɔ ze ɖ'ayi. Technicien lɛ tin to mairie. Bɔ ye nɔ bayi point. Yi ye ze superficie lɛ. Ɖe ayigba ɖokpo ɖokpo gblo do. Ye na ze ɖo ɖe ji. Bo na kpɔn total. Yi e xu gan polygonation, ye na kan xo biɔ. E nyɔ. Mɛ ɖevo kanbiɔ ɖɔ hɛntɔnɔ ni e ɖo ayigba etɔn bɔ wema etɔn lɛ kpo sɔgbe. Bɔ e ka kpɔn, géomètre lɛ kpɔn mɔ ɖɔ mɛ e yin xojɔxwemanu etɔn ma ɖo kwɛ ɖe, bɔ e ka mɔ ɖɔ fi e te fi lɔ ehe o, fi e te to cɛncɛn e te fi ali gbɔn lɔ nyɔ trala. Bɔ agbangbɔnɔ ka ze kwɛ mɔ géomètre bo ka o ɖo ayigba to zungbo ɖe mɛ la ɖe fi dinɛ ɖe dɔn. Ye nɔ zɔn, xo nɛ nɔ zɔn bɔ ye nɔ dɔn ayigba yetɔn ali lɔ to. Bo nɔ dɔn maɖoɖenɔ lɔ, a dɔn e gan ɖo fi ɖe, nukpa fi ɖe, ɖɔ nɔ yi mɔ nugbo ya? Ye ma nɔ dɔn maɖoɖenɔ ɖe to alixo to, ye ma nɔ dɔn mɛ mɔnkɔtɔn lɛ sɔn alixo to bo nɔ ze yi fi ɖe kpekpe. Enɛ wɔ mɛɖe ma to enɛ bayi ba. Un ɖɔ ɖ'ayi ɖɔ xoxo hwenu, e to vo na din tɔn. A tin to alixo to, a nɔ alixo to. Amɔ ma lɛn ɖɔ emi lɛ kɛlɛ na nɔ alixo to blo. Iye bɛ yi, iye ɖe réduction sɔn mɛ, coefficient de réduction wa zɔn etɔn. Mɛ ɖevo na bɔ ɖo mɛ ɖe go. Ma lɛn ɖɔ mɛ wa bɔ ɖo emi go. Akwɛ nya wɛ e ze jo dandan wɛ kpo ya ze ɖo finɛ blo. E nyɔ. Mi na to nukɔn yi bɔ mɛ ɖokpo kanbiɔ ɖɔ, bɔ mɛ e ali ma ɖu, be e gan jɔ bɔ e na ɖe mɛ nɛ sɛ, nyi azɔnxwe ɖe ma ɖu yi, azɔnxwe ɖe ma nyi to tɔn bo ɖu yi, bo ɖu ayigba etɔn, ali ma sɔ ɖu ayigba etɔn, e gan jɔ bɔ e na hwan ɖɔ nɛ bo ze sɛ? Mi ko na gblɔn, mi na gblɔn do xo mɔnkɔtɔn. E ɖɔ mɛ lɔ wema etɔn e bu, bɔ e ka o bayi déclaration de perte, nyikɔ etɔn ka to répertoire lɔ mɛ, wegbo ayigba mima tɔn lɔ mɛ. Wema lɔ ma ka to alɔ etɔn mɛ din. Na mɛ mɔnkɔtɔn zɔn etɛ gan zin do mɔ ayigba etɔn bɔ xo lɛ kpo na jɛ hungbe kpo gan? Enɛ wɛ nɔ vɛ o kpɛle. Wema bu do e. Wema bu do e. E ka bayi déclaration de perte bɔ nyikɔ etɔn ka to répertoire lɔ mɛ. Enɛ wɛ nɔ vɛ o kpɛle. Ye a ma do wema xia, ye ma gan recaser we. Otogan lɛ na ɖɔ ɖe na yi gbɔn. Kavi e na do mɔ na tolavi gan lɛ. Otogan lɛ kpekpo na ɖɔ. Kavi. E nyɔ. Bɔ mitɔn Atin ɖo to asi ko e kanbiɔ ɖɔ mɛ e ɖu gu lo, wema tɛ mɛ nɛ ka ɖo na ɖo do mɔ ayigba etɔn, gu wɛ mɛ na ɖu. Héritier wɛ. Wema tɛ lɛ na mɔ do mɔ ayigba etɔn? Nukanbiɔ etɔn tintan ni ɛ. E sɔ kan ɖevo biɔ ɖɔ wema mɛ lɔ tɔn, délégué d'alɔ mɛ, o chef d'arrondissement d'alɔ mɛ. Bɔ xo fo, be mɛ mɔnkɔ gan ɖo nukun ayigba etɔn ya? Xo awe e kanbiɔ. Xo tintan ɖe e kanbiɔ, e ɖu gu, wema tɛ e na, mɛ e ɖu gu, mɛ he yi tovi lɛ nyɔ mɛ yi guɖutɔ lɛ. E ba yi ɖɔ a nyi mɛɖe sin vi. A nyi mɛɖe sin vi. Ayi Ayinɔvi. Kavi? Finɛ wɛ otɔ towe lɛ yi mɛ tintan ɖe jɛ kɔ lɔ mɛ. Hwɛ kpo mɛ kpo lɛ wa xɔ nu lɛ do. Mɛ lɛ bi nɔ mɔ nukun jɛ mɛ mɔnkɔtɔn lɛ go. Bɔ mɛ enɛ lɛ traitement spécial wɛ ye nɔ bɛ yi na ye. Xo etɔn ye nyɔ alɔ mɛ nɔ xo nɛ gbɔn. Xo kanse etɔn awetɔ. Wema ɖe o délégué d'alɔ mɛ, chef d'arrondissement si akɛɖɛ d'alɔ mɛ, bɔ mɛ ma d'alɔ mɛ. Enɛ wɔ yi commission lɔ ɖɔ mɛ he représenter maire to commission lɔ mɛ. E ɖɔ ye higan yi wema mɔnkɔtɔn lɛ ye na yi. Amɔ yi ye ɖɔ yi mɛ ma d'alɔ e mɛ ye ma na yi. E mɛ ɖɔ ye ma na yi. Tabi. Mɔ wɛ. Tabi enɛ wutu o tito lɔ mɛ afɔzɔntetɔ maire tɔn lɔsu to mi mɛ. Mɔ wɛ. Bɔ e mɔ ɖe na mɔ gbɔn e na gɛn na mɔ ɖɔ a wema ye din hɛn na yi. Mɔ wɛ. Wema ye din ye do din lo ma gan ye. Be ɖe ye ɖɔ ɖo hwenɛnu mɔ e na yi ɖo. Mɔ e na yi ɖo ni. Tɔlɔ mitɔn jlɛ lɔ e kpo nukun xwe ɛnɛ kɔtɔn bɔ mi na tɔn sɔn xɔ lɔ mɛ. Yin mi gan yɔ to nukun ɖokpo mɛ. Kavi nukun xwe awe mɛ mi hɛn mi na yi mi. Bɔ na gbɔn do klɛn wɛ kpo tɔn sɔn xɔ lɔ mɛ. Yin e ka zɛ go, kaka na xo gan 7 kpo nukun xwe awe nkɔtɔn mi na tɔn sɔn xɔ lɔ mɛ fi. Be mi jo kan do na mi na nukun xwe ɖokpo abi awe nkɔtɔn na xo kan biɔ. Mɛ ɖevo wa kan nukun abɔ. Agbojatɔ, ayo afɔn kaka bɔ. Agbojatɔ sin nkɔ ɛ to wɛ nu na we. Léopold Nuati wɛ. Jale, amɔ ɛ. Kan biɔ lɔ ɛ. O bɔ itɔ ɖe mi invité wa flɛ. Yi ma wo ɖɔ xo jɔ xo lɔ. Xo jɔ xo lɔ gbɛ kpo ɖe. Toli mi ɖe mi mɔ kpɔn. Bɔ eyin ɖɔ zuma lɔ gbɛtɔ hi mɛ ɖe a ɖo nu kpɛvi ɖe ɖo fi ɖe din bɔ eyin ɖɔ zuma lɔ ali ma ɖu yi. Eyin ɖɔ zuma lɔ ye ma sɛ sɔ xwe ɖe te ji. Ye ɖo nɔ tɔ ta bo ɖe yi ze mɛ ɖevo ɖe tɛ o ɖo kwɛ kpɛɖe bo ɖo ze kpowun lɔ bo na klin do ayigba mɛ lɔ tɔn ji. Bo ɖo nɔ zuma lɔ mo ɖe mɛ lɔ tɔn flɛ. Be mɛ lɔ jɔ ɖo kwɛ bo agba xɔ jɔ xɔ. Bɔ xɔ lɔ na hun nukun afi lɔ wutu. Wɛ ɖo blo mɔ. Mi ɖe mi mɔ kpɔn. Merci, Jean-Luc. E nyɔ, e ɖɔ, mɛ ɖo ayigba etɔn klin ni fi ba ali ma ɖu lɔsu. Ye nɔ ze mɛ akwɛ nɔ ɖe. Ɖo wa ɖo sa si tɛ mɔnkɔtɔn mɛ. Ɖo we mɔ mɛ ne mɔ dina hun nukun afi lɔ. Bɔ e nɔ mɔ nugbo ya. Tɔ mi kɛ mi ɖɔ xo jɔ xo jɔ xo lɔ wɛ kpo xo mitɔn mɛ. Ba mitɔn mi kɔ abɔ. Ɔ, fɛ le kɔ mi. Ɔ, jɔn tɛ ni kudo ma tɛ mɛ. Ɔ, wa tɛ wo do alɛ kɔ wa ɖevo kɛ nɔ lɔ ko blewun. Bon, mo tɛ lɔ ko yi. E ɖie. Atɔn mo ni ɖo ali to mo ko si o ɖo ka ya. Co kan lɔ kɔ bi mɛ din lo ma gbe to se ɖe kpe. Alo atɔn mɔ, alo, alo. N ɖɔ kari atɔn mɔ ni ɖo kpɔ nɛ. Ɖo ali to ɖo kpe mi ko si mo ɖo kari atɔn mɔ ɖo kpɔ. Parce que ali ma ɖu mi, ne koko ma wa mi. E ɖe dandan bɔ na ze mɛ ɖe kpo wa ze ɖe akpa ce dandan ɖo kari atɔn na mi na mɔ kari jɛ atɔn lɛ bi ɖo jijɔ ji. Eyɔ, ɛ na gbɔn do tɔ sa ɖe din. Tita o, n ɖi ɖɔ mi na ɖo alɔ te na kan lɔ nugbo bɔ, din mi na na gbɔn do wo lɛ tɔn mi na tɔn sɔn xɔ lɔ mɛ na jlɛ lɔ. E to vivɔnu. Wa, mɛ tintan lɔ to ɖiɖɔ ɖɔ, ɖo ayigba mɛ tɔn klewun bɔ nuɖe ma ɖu. Bɔ e nɔ ze mɛ ɖevo, akwɛ nɔ ɖevo wa sin tɛn mɔnkɔtɔn mɛ bɔ e nɔ ɖɔ etɔn wɛ. E na ɖɔ na. Bo nɔ fu mɛ ɖe do gbe. E na ɖɔ na mɛ to xo mɔnkɔ kanbiɔ lɛ. Yi nu adan mɔnkɔtɔn gbo ye. Ye hɛn ye na ylɔ hwɛ. Kpom. Ye ni ylɔ hwɛ. Ye ni ylɔ hwɛ. A mɔ ɖɔ xo e din e ɖi mɛ tafu. E ɖi mɛ tafu, a ylɔ hwɛ. Bɔ hwenɛnu gan, mɛ da ga dɔn lɛ ye na yi nukun etɔn do kpɔn. Kpɔn. Ni mɛ tafu jan wɛ. Ye na ɖɔ. Ye na ɖɔ. Oni. Bɔ na wɛ ŋwɛ. Mɔ wɛ. E nyɔ. E ɖɔ yin o, nuɖe ma ka ɖo emi bɔ mi ɖo ayigba atɔn to ali oto be ye gan to atɔn lɛ kpɔ mɛ ɖe na bɔ ɖe go ya. Bɔ mɛ ɖokpo tɔn nya atɔn lɛ kpo ɖe bɔ ɖe go. Ye sigan to atɔn lɛ wɛ na bɔ ɖo ɖe go ma. Ɛhɛn. Nugbo. Amɔ e mɛ yi dandan mɛ. E mɛ dandan jan ye na to atɔn lɛ kpo ɖo kpɔ. E gan jɛ bɔ ye na to atɔn lɛ kpo ɖo kpɔ. Wa sɔ ba ɖɔ din bi ɖɔ. Atɔn lɛ bi ma to ali to ɖo kpɔ nɛ. E ɖɔ ɖe to première position. E ɖɔ atɔn lɛ kpo to première position. A to première position, a nɔ première position to jan ye mɔ. Kabi. Mɔ wɛ. E gan hwe sɔn go. E gan hwe sɔn go. Amɔ a nɔ première position lɔ jan wɛ. Kabi. Mɔ wɛ ni. Ni ali gbɛ wa yi. Ali. Wa ali ɖo etɔn. A nɔ première position lɔ jan wɛ. Ma ɖɔ ye sɛ mɛ bo zéro. Ma ɖɔ ye sɛ mɛ bo zé mɛ 25e position. Position. Eyo. Bon, n ka ɖɔ xo ɖokpo. Ayikungban xo mɛ lɛ nɔ lɛn ɖɔ géomètre kɛlɛ wɛ. Ɖe ye ɖɔ xo din kaka géomètre sin nyikɔ ye ylɔ mɔ. Jan wɛ, wo kɛlɛ mɔ ete ba. Mɛ lɛ mɔ urbaniste o. Wa, ye ma da yɔn nu ye mɔ. Ah, ye ma yɔn nu ye mɔ. O ma na bɛ bɔ ye na yɔn nu ye urbaniste. Kabi. Ɖo titomɛ to lɔ tɔn wɛ. Mɔ wɛ. Bɔ ye lɛ nɔ yɔn ɖɔ azɔnxwe le jɛxɛ fi le. Jɛfa ɖo na ɖo nu lele. Mɔ wɛ. Ehe o, tokplitɛn ɖo na tin. Mɔ wɛ. Ayihundatɛn ɖo na tin. Fi lenkɔ lenkɔ ɖo na tin bɔ fi le ɖo na ba yi ɖo bɔ na nyɔ. Mɔ wɛ. Ɖe na din ayigba lɔ gbɔn. Tovi lɛ jɛn na jɔ ayigba mɔnkɔtɔn jo, n do wa azɔn mɔnkɔtɔn na ye ɖo ale yetɔn wɛ bɔ ye na ɖu. Bɔ urbaniste lɛ nɔ bayi nu mɔnkɔtɔn. Wɔ ne wa azɔn mɔnkɔtɔn godo to bureau yetɔn mɛ, ye nɔ ze wema lɛ kpo jo na géomètre. Géomètre tito lɔ. Bɔ ye lɛ na nyɔ ɖe na to mɔ kaka bɔ azɔnxwe ɖe nɛ ayigba na tin do basi. Mɔ wɛ. Ɖo ma tin jan wɛ, ko lɛ ye na gbɔ do ba ye na mɛ ɖevo. Mɔ wɛ, lɛ na ɖɔ a mi ma ɖo ayigba. Mɛ ɖo ayigba lɛ mi gbɔ azɔn mɔnkɔ na ye. Mɔ wɛ. Hwenɛnu ye na ɖɔ a ma ɖo fi le, o mairie ma ɖo tɛnmɛ, ye ma ɖo terrain, ayihundatɛn ma tin, gbɔjɛtɛn ma tin, fi le ma tin. Enɛ wutu, nyi to na hun nukun, ye nɔ wla awu ehe lɛ kpo tɔn. Tɛnmɛ. Xo tɛnmɛ ɖo di ma ɖɔ na tovi lɛ to nukun ɖokpo mɛ. To nukun ɖokpo mɛ, tovi lɛ, ye ni fa xomɛ. Mɛ nɔ lɛn nu su ɖo géomètre lɛ. Amɔ e ma ka yi nu he ye nɔ lɛn lɛ bi wɛ géomètre nɔ bayi. To recasement Tsɔnvi tɔn, recasement Jɛfa tɔn ɖe ji maire Charlemagne Honfɔ e hun nu sɔn, e na yi bibayi to fifa mɛ. Bɔ mɛ he ɖo ayigba lɛ na mɔ ayigba yetɔn. Mɛ he to première position, e na nɔ première position. Yi ye ka sɛ tɛn na we kpɛɖe to première position, bɔ a ze mɛ ɖevo ɖo akpa na we. A ma na ɖɔ etɛwutu. Première position lɔ. Etɛwutu. Ɖe ye mɔ première position to ma gble xomɛ blo. Ma gble xomɛ blo. Ɖe mɛ ye tso na nɔ flɛn. Mɛ jɛ lɛ ko na nɔ finɛ. Ye ma gbɛ tafu we. Ye ma tafu we. Xofo. Xofo. E na cɛ na mi. Ba mitɔn Arnaud Dognon, e yin ɖokpo to ayigbajlɛtɔ titomɛ he na ma ayigba na tovi lɛ to Jɛfa kpo Tsɔnvi kpo mɛ. Jonu etɔn mi yi to nuwiwa egbe tɔn mɛ jlɛ wa vivɔnu. Mi na jo tɛnmɛ na mi ɖevo. Ghislain Gbangba, Léopold Donou Atin, mi biɔ ɖɔ sɛ na bɛ sɔ ni ɖagbe na mi. Mi ni bɔ.